On se retrouve aujourd'hui pour la suite des aventures de Piticock. Aujourd'hui, l'histoire que je vais vous lire s'appelle Piticock et la lune mal lunée. Comme chaque matin, Piticock a chanté pour réveiller le soleil. « Quoi, c'est déjà l'heure de se lever !» proteste l'astre d'or tout grognon en ouvrant péniblement un œil. « C'est que j'ai encore sommeil, moi !» Piticock s'éloigne en riant et court piquer une tête dans les eaux froides de la grande cascade. « Alors, les saumons, on a la pêche ?» lance-t-il au sportif qui remonte le courant. Il n'y a pas mieux que de faire sa toilette dans la rivière. Piticock sifflote sous la douche, quand une voix menaçante lui crie depuis la rive. « Tu es sur notre territoire, Piticock! File d'ici si tu ne veux pas que je te croque le croupion !»« L'eau est à tout le monde !» répond bravement Piticock en s'approchant du loup. « Allez, on partage! Et voilà pour toi, monsieur grosse quenotte! Splatch !» Mais le chef des loups n'a pas du tout envie de rire. Pour échapper à sa colère, Piticock utilise une vieille ruse de Sioux. Respirer sous l'eau grâce à un roseau. « Ben Piticock, qu'est-ce que tu fais là ?» s'étonnent les saumons. « Cloup, cloup, cloup !» leur répond Piticock. Le loup est furieux, mais il n'ose pas entrer dans l'eau. Le pauvre ne sait pas nager et a bien trop peur de se noyer. Fatigués, le loup et sa meute ont arrêté de chercher. La queue basse, ils sont retournés dans les collines. Piticock peut enfin sortir de sa cachette et prendre son petit déjeuner. « Qu'est-ce que je vais manger ?» se demande le gourmand. « Maïs bien croquant ou moelleuse limace ? Je sais, quelque chose de sucré. » Piticock se dirige aussitôt vers un champ de myrtilles. « Je vais me régaler !» Soudain, il s'arrête et fronce les sourcils. Il se sent observé. Personne. Oh, j'ai dû rêver, se dit Piticock. Rassuré, il reprend sa route, la crête légère, le bec gorgé de savoureuses friandises. C'est alors qu'il fait la plus incroyable des rencontres. Pourtant, au cours de ses voyages, Piticock en a vu des choses surprenantes. Le plus petit oiseau du monde qui vole à reculons, un arbre géant chatouilleur de nuages, un basilic, même une montagne qui gronde et qui crache des gerbes de feu vers le soleil et vers le ciel. Mais cette fois, il n'en croit pas ses yeux. La lune, en plein jour! Mais ça alors? Tu n'as pas l'air de très bonne humeur, madame, lui dit Piticock. Je n'arrive plus à dormir la nuit, répond la lune d'un air boudeur. Toi qui as une si jolie voix, tu ne veux pas me chanter une berceuse que je trouve enfin le sommeil? J'aimerais bien, lui dit Piticock, mais moi, la nuit, je dors. La lune est très déçue. Ne fais pas cette tête, lui dit Piticock, je vais appeler des amis. Il lance alors des coquelicots dans toutes les directions, invitant les chanteurs de la nuit à venir le rejoindre. Le crapaud buffle arrive en premier et entonne une berceuse. Puis c'est au tour du corbeau de pousser la chansonnette. Enfin, le cerf achève ce joyeux concert en bramant de tout son cœur. La lune fait la grimace. Ils chantent tous comme des casseroles. Piticock profite d'un orage pour réfléchir. Il aimerait tant que quelqu'un chante pour la lune, que son ami puisse enfin retrouver la nuit, le sourire et dormir. Le soir va commencer à tomber. La lune va devoir retourner dans le ciel. Et Piticock n'a toujours pas d'idée. Soudain, il est tiré de ses pensées par des grognements féroces. Oh, malheur! Les loups ont retrouvé sa trace. Piticock décampe aussi vite qu'il peut.
Il sent déjà dans son dos le souffle du chef de la meute. S'il ne veut pas être croqué tout cru, il faut que sa plume magique lui vienne en aide immédiatement. « Plume !» crie Petit-Coq. « Vite, sors-moi de ce mauvais pas !» Aussitôt, la rusée se transforme en peau de banane sous les pattes du loup. Crie le loup. Cloup, cloup, cloup. Je n'ai pas pied et j'ai la trouille. Petit-Coq, sans hésiter, plonge pour le secourir. Avec l'aide de la lune, il ramène le naufragé, sain et sauf parmi les siens. Petit-Coq, dit le loup reconnaissant, tu m'as sauvé la vie. Plus jamais je ne te menacerai. La terre est à tout le monde. Tu pourras venir sur notre territoire autant que tu le souhaiteras. Dis-moi, le loup, lance alors Petit-Coq l'œil malicieux, tu as un joli brin de voix. N'as-tu jamais rêvé de devenir chanteur ? La lune, qui n'est plus mal lunée, écoute avec bonheur le chant des loups. Et elle rêve. Oh, ce qu'il est fort, Petit-Coq, se dit-elle avant de s'endormir. Depuis ce temps-là, les loups chantent dès que la lune apparaît dans le ciel. Et maintenant, c'est Petit-Coq qui a du mal à trouver le sommeil. Nous avons terminé l'histoire de la lune mal lunée et on se retrouvera demain pour une nouvelle histoire de Petit-Coq. À demain!